Buongiorno a tutti, oggi tornato con se pesce, oggi prepariamo la bella zuppa di pesce. Ai buon magliato sia lo denaro, ma ad rempiligano a pesce nelle cate, ad api hademo, ma allo suppeca. Gallinella. Mi malu con l'antepeno, ad api araghine tieni. Gallinella. Gamberoni. Mi ha piarantino, issotica, podi malu aghe, mi. Ugolanto, onegiati malu tica turagan, pulan punci malu tica. Muscardini. Mica mi octopus chiani mi. Bualla, podi bualla aghe, mica bualla. Podi gamberetti. Podi issotica. Solila, piccoletti, piccolo. Mica mi lancaia, talapat malu aghe, podi petali malu. Calamari. Dello. Cozze. Bello già ti tieni. Cozze. Arselle. Mi con bello già ti tieni, mettene. Preparazione di odo. Sedano. Carote. Prezzemolo, un po' di cipolla, un po' di aglio. Mi ha piara che ne tieni su pecate, mi su duluno, il passelluno, carrot, taccali, selderi coletica. Poi, pomodoro passato. Mi ha taccali sostica. Pane. Taccali sosa, poi mettere un gram, hai sia qui tre taccali ara che ne tieni, no? Pane. Mi va che capagatto pampe tostato. Mi capito Oscar Gannone. Olio. Olive oil. Sale. Lunu. E pepe. Gammiris. Vole tonna. Miris sunat pavicicaranna pulua. Adesso andiamo a preparare. Per fare il brodo di pesce. Apidem mi video mutti a tela, mi cate oil ti cadda olive oil. Un po' di sedano. Apri mettele per sedano con la ti cadda. Un po' di carote. E come carote cale a dagano tele cat. Pesce cipolla. L'uno che dia kimbaghea. Un pezzo di cipolla. Mi dia l'uno e cade carapala. Mi bada ne tele rapida la pina, carote cai. Se della colle hai. L'uno che dia kimbaghea. Cozze. Mi malu den bello mi kiyanne jati tika hoda ganna yanne me vidiyata sudda karagamu kal sciacquam bene carcelle. Bello jati tika me vidiyata hoda ganna ගලියෙම තියෙනවා නම් එතකොට ඉවත් වෙනවා මෙදින හොඳට හොදගන්න. Adesso prendiamo gamberoni. Va bene. Stacchiamo. Guarda come esce fuori, guarda. Esce fuori. E questo. Questa testa possiamo lì. Mi banana api den issawi oluwa galawala ape soup ekata damma me tel ekata ite passe me vidiyata api sudda karagannis aggiungo un po' di acqua
අපි මේකට වතුර ලීටර් 1.5ක් විතර එකතු කරගන්නවා. එනවාද? ඔකේ. සක්ක මිචේස්ක. මේ දැල් දැල් වරන් තියෙන්නේ මේ වරන් දැල් එකක් සුද්ධ කරගන්න. දැන් අපි මේ පොඩි බූවල්ලා බූවල්ලවත් සුද්ධ කරගමු. දැන් මාළු ටික අපි සුද්ධ කරගමු මේ විදිහට බලන්න. Il gallinello. මාළු පෙති දෙක මේ විදිහට කපා ගත්ත. අර මැද කට අපි දාගත්ත එළවලු තැඹෙන එකට. දැන් මේකේ තියෙන කටු අපි මේ ගලව ගන්නවා මේ විදිහට මේ. පෘථ්වි පේශේ බලන්න අපි දැන් අර ඉලෝලුයි ඉස්සෝලුයි මාළු කටු එහෙම දාලා තඹන සුප් එක. අපි මේ විදිහට ලොකු ටිකක් තරමක ලොකු සෝස් පෑන් එකක් අරගෙන ඊට පස්සේ ඒක රත් වුණාම මේ විදිහට ඔලිව් ඔයිල් ටිකක් එකතු කරගමු. සුදු ලුණු එක ගෙඩියක් අරගෙන මේ වගේ තලලා දාන්න. අලියම් කොස්සෙ ඒ අසෙල්ල මේ විදිහට බෙල්ල ටික තෙලට එකතු කරගමු බලන්න. අදිට අදින්ජම් පොමඩෝරෝ අපි දැන් තක්කලි සෝස් එක මේ බෙල්ල එකට එකතු කරගමු. අලිස කලමාරි ඒ මුස්කතිනි. දැන් අපි මේ කපාගත්තු බුවල්ලා දැල්ල ටිකයි මේ විදිහට එකතු කරගමු මේ තක්කලි සෝස් එක. වෙනවාද අපේ මේ සුප් එකත් මෙතන තැම්බෙනවා. මේ විදිහට මෙතන දැල්ලෝ එක දැල්ලෝ බුවල්ලා ඔක්කොම මේ විදිහට තක්කලි එකේ දාලා තම්බනවා. යම් ගම්බෙරෝනි. දැන් ඒකට තුත පීසි පිළ. මේ අපි කපාගත්තු මාළු ඉස්සෝ ගම්බෙරේටි පොඩි ඉස්සෝ ලොකු ඉස්සෝ පොඩි මාළු එකකට කරගන්න. Che bello, eh? Manu quanto. Che buono. Aggiungiamo un po' di sale. අපි මේ ලුණු ටිකක් එකතු කරගන්නවා මේකට. පොඩි පෙ. ගම්මිරිස් කුඩු.
ඕ මිරිස් කුඩු. මිරිස් කෑලි මිරිස් හරි ඔයගොල්ලන්ට කැමති දෙයක් පාවිච්චි කරන්න පුළුවන්. පොඩි පර්සිමල. පාස්ලි කොළ ටික. E po' di brodo. Tenga rapi hata tamba ganne eloloi malu isolu is malu katu. Ehen e sup batura tika karagena. Me vidiyata. Me sup ekata e wala tamben ekata dan. Me vidiyata. Adesso fuoco lento, lasciamo 25-20 minuti, 25-20 minuti. Api me vidiyata api pienekin wahala minadi 25ak adu pronto. Dan balanna ogalanta peenawada api soup eka ready. Sundai. Api parsley kola tika kiya gatte udin. Oh. Mamma mia. Arsonde. Non è pieno. Allora assaggio. Mamma mia. Caldo anch'io. Anche gambero. Buonissimo. È buonissimo. Ci vediamo al prossimo.